Guys, nako karon diri sa sementeryo. Mayong hapon sa tanan. Magpapanday si Michael Maraon. Munang nako diri sa sementeryo karon. Sulod na ta kay tuwa na sila. Sementeryo diri sa Moa, mo ni. Diri guys. Guys. Wana. Silong ta diri guys. Padayon pa ta guys, padayon kay. Guys, nalubong na nabilindihan ng mga royal uban pa pero daan naman ni guys na gibutang atong pangitaw ka ng bag-o pa lang kanina buntag ba na magdagkot diri bisag na ay ibili nila na halad mo na itong kanon mangita pa ta diri sa unahan nadagang lubong diri guys sari na ta diri guys so yan bisita dito guys so naming kwan guys nagdagkot guys oh. Bisita sila guys nanguli na sila guys oh. Saraman to sila to ha nanguli na guys tanaw na to kung nabay gibilin sila dito sari na ta diri guys oh. Yan ta guys oh guys may di ay ihalad diri guys bago pa siguro ni guys na ihalad guys oh. Alam mo di atong kanon karon guys wala kanindot kang kinsa man taon ning lubong diri guys pasaylo ayon taon ko guys kay challenge ni naikuan guys so na royal giabrihan na badaan guys pero atong naghapon kanon guys ug atong imno ng royal karon unsa man day ni hala unsa man day ni diyan na pagkaon para maglami hala macaroni guys kalami tayo sa macaroni guys alam mo na itong kanon karon challenge na to ni okay guys di alata diri guys atong testingan og kaon guys dili na to ipakita guys kung kinsa ning lubong diri guys kay sabanta sa kalami ganun sa sabanta guys sa tag-iya sa lubong na ni guys pag kandila sabi dapat karon ni grabe ka lang yan guys karon ni guys pati pa yung taon si Abrihan wapa magajud abri guys pero lami ni kay wa man si abri yado makaron ni salad guys swerte guys kay nakalimtan ni like abri guys kaunong gayud nato ni ba tilawan nato guys lami ra ba kayo guys bako pa kayo ni ba lami guys may macaroni guys Sprite guys oh. Royal dia royal kalami guys guys bago pa gay bugno pa guys halang taon road no wala kasukog patay gutom na ano ba challenge nato ni kalami kalami agad
Guys. Alam mo, ito yung hutong guys. Lami. Ito na ito ni macaroni salad sa cemetery guys. Lami guys. Pas-pasan guys. Alam, nahurot dyan ang aming ang gucci. Alam. Salamat sa ikuan dila guys. Kaya nabusog ko guys. Guys, nahurot guys. Salamat. Nandala sa pagkaon. Guys, nahurot na. Ito rin ka po ibigin dapir wanisud. Ano na po guys.